Miss, tagpilay mo yung Bombay. Bombay? Oh. Kani sir. Tagdos ang kilo ani. Tagdos? O sir, tagdos lang. Barato nga ba, God? Barato lang siya sir diri sa abuha kay diri man gud nagakuha mi sa supplier jud sir. Mo nang barato jud ni kamo baligya. Tagdos ang kilo? O sir. Sige, magkuha ko ano isa ka kilo. O sige sir. Isa ka kilo lang. Tapos, kuan. Sige, ako na lang mga. Sige sir. Bali, tagpila po din ahos. Aho sir. Piso lang. Tagpiso? O sir. Barato bagot sa ahos. Ay, direct ni supplier sir. Diri ra jud ka kita sa mug barato sir. Barato jud kay ni sir. Sige, mukuha na po kuan eh. Sige sir. Mukuha na lang po kuan eh. O. Bali, timbangon naman nino. O sir. Ay, kay barato ra gid rin. Asa manigikan nga, perti maning barato ha. Bagyo Benguet sir. Bagyo Benguet, na ba lugar nga Bagyo Benguet? Naa siguro sir. Na pagway manok. Naa sir. Ay, yung manok. Ari sir. Manok. Manok. Manok? Then? Manok sir, manok. Darang na, manok na mo sir. Naglagom ra na sir kay naglisod siya ginhawa ganina pag ihaw. Maayo. Oh. Kay karon pa ako kitag manok nga naglisod og ginhawa Oh, tungod sir. sa pag-ihaw. Ikaw daw Mukuha na lang, mukuha na lang po kuan ni, tulo ka buok. Tagpila Tulo ka po, buok, sir? tagpilang buok. 50 ra sir. 50? Oh. Barato ba god? Asa mo nagakog manok? Binuhi ni. Mukuha ko na be. Sige sir. Wa po ka sir. Sir. Tulo ka buok ako. Kulo sir. Tulo. Sige. Kanira. Kanara. Oh. Sige sir. Nya pila man ni tanan? Iputos sa. Kadali sir, kung silupin. Nya pila man tanan mo bayaran ako? Ito lang sir. Totalo na to. 5,000. Kanang 5,000 man ngano perting mahala. Ang silupin, mahal sir. Kita ka itong gabayral sir. Mahula mong silupin. Mahal. Yawa di lang palit re. Ano naman? Mahal kayo. At least Mukuha ko mahal din silo- mo silupin. Mukuha ko bago ako ang silupin. Oh, silupin mo nga peke man to. Ano sir, original? Dili na pwede ibalik sir, kaya naputos na. Oh, nabasa na mong silupin sir. Ma-reject na ni, di na ni pwede ibalik, ma-reject na. So kailangan bayaran jud nimo dili na now ako, na. Dili na ako. Asa Dili na ka? ako. Dali na, Dili na ako, dali dili na na. ako. Dili na ako.